much like their counterparts across India, constitute a vulnerable segment of unorganized labor. They are involved in temporary employment and often deprived of essential amenities or facilities and frequently exposed to occupational risks. This shift is driven by the growing demand for construction work in rapidly expanding urban centers and ongoing development projects. Let us delve into the stories of our local workers who have left their rural origins in pursuit of opportunities within urban landscapes. Meet Pahin and Pache. Together, they collaborate as a working team in Mokokchung. Pahin came to Mokokchung in 2003 to go to school. আমি আইগনা 2003 bra 2009 dak manula kori thagise ini 9 sal thagise thagigna class 8 tak burule barise ami idu bichide dangor hoi jaise na hwado ami mano kor dido thagibole mun na thaga hoi jaise school fee bi digo na bare khor bhara bin digo na bare mano kor bi thagibole mun nai inega ekda hoi jaise de school dui chari dise ami inega na school dui chari digna Hajira di beraise moi first to ni cement lagam di beraise idu bichidi cement lagam alob hikka bichidi aro khori lagam di chaise tia aman school chuti hoina bi jabo chuti dem di bi jabo goigna cement mistri logo kam korise ami guri gina do nijor ki confident ekta aido nijor guri gina do titia ami guri gina nijor brabi guribo paribo nisna aje kunuba brai rex dile do ami bi khor banai sabo itia to kunuba bra to kam bi dise maigi loise itia maigi loi gina do titia aman daily wages brai gla do baje aise kore family to run guru na bara hoise ina na ami rex loi na guri sabo goigina thika brabi mi kam kurise tia gura de nijo mundi na gulle do hurumuru do profit hoy to aman naga manu bishi hoise aro naga manu maje dibi তো কাম দু হতাই তো আমান কাম দু না পায় কিন্তু বেশি ভাগ তো লেখাপড়া কৰিব বেশি নবলে বি নিজৰ নাম হইলে বি লিখিব পারিবলে নিমিদি আহা লাগাই আছে তো কিন্তু আহি কিনা বাবা আমাৰ ইয়াদি নাই মানৱ কোটি থাকি চাই আৰু মানৱ কোটি কিমান সাল থাকিও না পারে কিতিয়া হুৰু তেমতে তো বালবৰে থাকি অলপ ডাঙৰ কিতিয়া হ'ব কথা না মানা হৈ যায় খুশি না পা হৈ যায় আৰু ইন্ডিপেন্ডেন্ট লাগি যায় তো তেতিয়া Posti bi gorawle mun na jai de nijo ren bisai na thagibo aro hajra jai hen to mau khawle to bai thagimo. Pahin belongs to the Kyamungan community, which has around 700 members in Mokokchung. He is also the vice president of the Kyamungan Union, a body to oversee and safeguard the community. Pahin has also 2 school-going children. To supplement their income, Pahin's wife has a pawn shop attached to their house. The pawn shop doesn't yield significant profits, but it helps cover their basic food requirements. 맞죠? 맞아, 어때? 어때?
Pache is Pahin's friend, who is also a Kyamungan from Noku village. Moi yeti ahado 85 day school puribo koikine aije. 85 day aigine manula ka korde thagigine school alopurishe. Ineka hoigine thagigine to malik prana paribo itiato. Amini school to itiato class PPC hoijase. To moi kan moto purole na paribo koise. Manula ka korde thagigine itiato alchi hoijase. Nature tangor hesa hoa sapena ineka hoigine to naobo. Ini moi itla hoigine hajara hoilibi marigine alo hoilibi boribo koigine moi bi inika try kore saije. Hoilibi napara hoise. Baba makantu postiti thage kiti kore poisa kwa tu pahi nai pura to ile class 10 tak ini puri kine moi bi school to charity se. Ini 2 saal 3 saal thagi kine moi itiato sadi kuri kine posti thagi kine itiato pajakan to charda hai jaise. Pajakan school jabule time hoi jaise. Posti di kwa nisina school bi thik na thake. Ini advance jaga di jai kine muk chung di jai kine boibo. DIPR hi pajakan school patabo. Moi kan napura nisina taikan gi nika charity len habo. Itu bra hajra hoilibi kuri kine taikan ge moto kuri kine pajakan hoilibi lekapura alok kibo. Ineka hoi kine moi bi yeti ai kine kam do hoile kwa nisina alak ki hoilibi kuri saise. Thik tu kam do najani do na. Itu bra simin kam di jabo. Alak kam ikuna jobo. Ilibi moi seisilaka kam di. Ini training nisina. Planes kan logo di pirai kene moi itu lakai sikai loche. Kwa nisina alak rasta ikunai hajra chaihi khabule noile poisa hoile bi ki hoile bi itu brai family to run kore bole ulai. Taikan admission dem de itu dem de to poisa bi na thaka kitiaba to lok pai jai. Itu dem de mano logo de tar kore ne admission korbo. Next day ni time kam pai je kole chai kene alok kamai kene tirai dibo. Chokali bi bishi sal korise. Itu kore kene bi mystery hoi kene bi kore. Ini 20 nisina to hobo na ke mystery hoa bachitibi. Pache also lives in a rented place with his family. His wife is actively involved in their community church. 3 of Pache's children are in college and 1 is in secondary high school. From the Konyak community, Paknew is one of the many young Naga migrant workers seeking a better life in Mokokchung. Asal do ami do school puri bule aise paja time de to school do puri na manula korde puri na class 11 dak puri se to biji aro continue gule paranai to ina kona yade mokchung de ida do maiki paja loigina inaga mokchung de settle hoi jaise ida do mokchung de 23 years complete hoise aro ida do ami construction la kami kurigina inaga ida do 6-7 years running ase do raini ami bi kunyak manu ase to kunyak manu yadi mohan bi sadi bhai khan mohan bisi gure ase kumba pending gure kumba moi mokhan lo construction de ina kam gure ase aro bisi manu inaga nijor family bale bole aro nijor pet namde inaga bisi manu hajara jai gina inaga thaki ase ami baba doile murise aro amabi postite ase bacha duita ase aro maigi aro itia pete ekta pukina ase aro school jane tangor wala doile itu salbara ini pre school te jai ase
Ini kiti kam tu kurule monjanai itu right ini jadi hawa paniwi jadi palai je satikan aro ini kandang kan isna jadi dia tu pisi manu je itu right ini nature pusti tu cuti time de ini Christmas kan isna mani ulai time de jai lagi. মই তো পাথৰ কাম কৰি থাকি ট্ৰেইনিং ৱাল খান দোকান কৰি থাকি এইটো কাম কৰে তো মই 2006 পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছে এনেকা কৰি কিনে মই এতিয়া 14 ইয়াৰ্ছ এনেকা হোৱা আছে আৰু এতিয়া ৰিচেণ্টলি মোৰ কাম কৰে খানটো চব নাগা মানুহ আছে এতিয়া তাহান 15 জন এনেকা মোৰ আণ্ডাৰতে কাম কৰি থাকে মানুহবিলাক তাহান বি বস্তি পৰা আহি কিনে কহিমাতে বহি কিনে ৰেণ্টে বহি এখন বেছি আছে Abi is a seasoned head mason, leading a team of workers from Twensang, Kipire, and Mon districts. These young men have migrated to Kohima due to challenges in completing their education and have found their footing in the workforce. এতিয়া শাদি হৈছে মোলা বাচ্চা বি দুটা হৈছে ডাঙৰ ওলাটো কলেজতে যে আছে ছোট ওলাটো ক্লাছ 8-9 আছে হ'লেবি ইছৰ মৰম পৰা এতিয়া তোকতো এইটো হাজিৰা কৰিলিবি পাথৰ কাম কৰিলিবি ফেমিলিটো বাৰ পৰা চলি কিনে যে আছে হয় মহান নাগা মানুহ সঁচা ঠিক মন দি কিনে কৰিলে এইটো বি গভৰ্ণমেণ্ট জব নিচিনা একটা নিজৰ ফেমিলি পালিবলৈ একটা আছে এইটো কাৰণে চকৰা খানকে বি ইনকাৰেজ কৰিছে আহি কিনে এনেকুৱা কাম বি কৰিবি নাগালেণ্ডে Abi has steadily carved out a reputation as an accomplished head mason over the years with his enthusiasm. Meet Atoho and Piketo. They are a skilled and a trained team, fully occupied with constant flow of work. এতিয়া আহাটো 2002 পৰা এতিয়া আহি যাইছে আৰু ডিমাপুৰতে আহি কিনে বহি কিনে আমি পুৰা চাৰা ছাৰিছে আৰু কাম কৰি আছে ছোট মোটো কাম কৰি কিনে পেট পালি থাকি হ'লেবি ইমান কামটো ইমান ভাল ভাল নাজানি কিনে থাকিছে হ'লেবি কিছু মৰমৰা এইটো জানুৱাৰী খান তো NBOCWWB লাইন ট্ৰেইনিং লৈ কিনে আমি নাজানি কিনে থকা বেছি শিকি লৈছে নাজানি কিনে থাকিয়া আৰু জানি কিনে থাকিয়া চব ইতি পৰাই আৰু এক্সট্ৰা লাৰ্ণ হৈ কিনে এতিয়া এইটোৰ পৰা আমি লাইফ কাম কৰি কিনে আমি চলি আছে কি কাম কৰি আছে ক'লে আমি এইটো লাইট ৱায়াৰিং আৰু প্লাম্বিং আৰু টাইলিং আৰু কেনেকুৱা ঘৰ বনাব এইটো ইটা ঘৰ জৰা আৰু আমি বাচ্চা একটা আছে আমিতো ক্লাছ 10 তাক পঢ়িছে আৰু এতিয়াতো পঢ়িবলৈতো ভাৱনাই নাই কেনেকুৱা আহি কিনে এতিয়া আহি কিনে কাম কৰি কিনে খাই কিনে এতিয়াতো পঢ়িবলৈ ভাৱনাটো নাই না চৰকাৰৰ পৰা মৰম কৰি কিনে আমি খান আৰু ট্ৰেইনিং দি কিনে আহিছে আৰু ডিমাপুৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট আৰু আমি খান ট্ৰেইনিং দিব কৈ কিনে আমি খানতো প্লান কৰি কিনে আছে ডিমাপুৰ চব মানুহ ঘৰ বনাই আছে ঘৰ বনাটোতো চব মানুহ জাৰি আছে ঘৰ কেনেকুৱা বনাই আছে ঘৰ বনাটো বেছি মানুহ লাগি আছে তাতে মেইন আচলতে লাইট ৱায়াৰিং খান ঘূৰাবলৈ মানুহ বেছি নাই আচলতে লাইট ৱায়াৰিংটো মানুহ বেছি নাজানে আৰু আমিতো বস্তিতে আমাৰ লগতে থাকছে বাবাতো ছোট টাইমতে মৰি যাইছে তো পৰা আমিতো
আমাৰ লগতে কাম কৰি কিনে খাব লাগে কৈ কিনে আমিতো স্কুল বি নাযায় কিনে কাম কৰি কিনে আহি যাইছে ফাৰ্ষ্ট আমি কৰাটো হ'লে কাৰ্পেণ্ট্ৰি ঘৰ খান বনাই থাকিছে দৰ খান বিল্ডিং ইটো খান খৰিলা বিল্ডিং খান বস্তিতে এনেকা কাম কৰি কিনে আহি যাইছে তো আমিতো কিনিকা বস্তিতে কাম শিকিব পাৰিছে কৈলে আমিতো মানুহ কি কাম কৰা আছে এইটো চুপচাপ বহি কিনে আমিতো ইটোৱে চাই থাকে আৰু মানুহ কাম কৰা খতম হৈছে কৈলে মই বি ইটো নিচিনা কৰি কিনে আমিতো কাম কৰি কিনে আহিছে বাচ্চা টাইম পৰা আমিতো মিস্ত্ৰী হৈ যাইছে তো তাতে পৰা মানুহ খান পৰা আমিকে মাতি কিনে ক'ত বস্তি এৰিয়া খান বি আমিকে মাতি কিনে ঘৰ খান বনাইছে খৰিলা বিল্ডিং খান তো আমি এনে বস্তিতে থাকা টাইমতে হ'লে 10টা 20টা নিচিনাতো বিল্ডিং এনেকা বনাই কিনে আহি যাইছে আমিতো এনেকা কৰি কিনে এইটো যেতিয়া মাইকী লৈছে তো মাইকী লোৱা বি মই মিস্ত্ৰী কৰাৰ পৰা লৈছে আমিতো এইটো কামাই কিনে চাদি কৰা বি আৰু বস্তিতে বি ঘৰ বি বিল্ডিং আমি লা বি বনাব পাৰিছে তো এইটো পিছতে আমি বাচ্চা হৈছে আমি লা বাচ্চাটো স্কুল যাবলৈ টাইম হৈছে বাচ্চাটো কলেজ পঢ়িছে গ'লে আমিতো নাপাৰিব তো কৈ কিনে আমিতো বস্তি চৰিব লাগিব কৈ কিনে আমিতো তাতে পৰা মন চেঞ্জ হৈছে 2014 তো ডিমাপুৰতে বি আহি কিনে আমি বস্তিতে অলপ কামাই কিনে ৰাখাটো ইটোৰ পৰা ঘৰ লা সামান খান কিনি লৈছে আমি নিজৰ লা ঘৰ বনাই কিনে ইটোৰ পৰা আমি শিকি লৈছে তাতে শিকি লোৱাৰ পিছতে আৰু মানুহ তো মইকে মাত্যাসৰ হৈছে 2016তে NBOCWWB পৰা স্পন্সৰ আছে কৈ কিনে আমি কে খবৰ দিছে তো পৰা মই কাম চৰি কিনে ট্ৰেইনিংতে যাব গৈ কিনে মই 2016তে ট্ৰেইনিং ল'ব পাৰিছে আৰু 17তে বি কণ্টিনিউ দিয়া আছে কৈছে এইটো বি আমি যাই কিনে ল'ব পাৰিছে Zainoric Initiative Society, a pioneering organization, has taken the step towards transforming the lives of unemployed youth through skill development in collaboration with NBOCWWB here in Taiku Village, Dimapur District. An advanced training of trainers is being conducted. We have been conducting training programs for the construction workers since 2003 and tying up with the government. This particular training program is an advanced training of trainers. It's a proficiency management training, and also this is one of the main area where a lot of immigration issues has happened, and it is only because there is potential in the market. The Northeast falls under earthquake zone 5. There is a huge danger of getting your buildings constructed with unauthorized, untrained workers. So, and also one of the area also is to regulate the price of labor. The main objective of all our training program is to empower the youth so that they can find employment within the region, self-employment, or to be employed under contractors and different agencies within the state only, because we have noticed that construction sector is one of the potential area where our local can generate a huge economy. In conclusion, the efforts and opportunities provided by organizations like Zainoric Initiative Society and NBOCWWB are helping to uplift the lives of vulnerable construction workers in Nagaland and empower them to find better opportunities within the region.